Umuntu ubwezeresedwe m'malamulo athu komanso m'mitima ya onse amaudindo. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera, amen. Chaulere cha Ambuye athu Yesu Khristu, chifundo cha Mulungu Atate komanso mphatso za Mulungu Mzimu Woyera zikhale nanu abale. Pa Word Made Flesh pamene timatenga mawu aja ndi kupita nawo kunyumba kuja akafike ndi kutiyankhula pa zimene zimachitika pakhomo pathu. Atiyankhule pa zimene zimachitika m'banja mwathu, atiyankhule pa zimene zimachitika m'mitima mwathu, atiyankhule pa zimene zimachitika m'dziko mwathu, atiyankhule pa zimene zikuchitika ngakhale mu mpingo mwathu. Ndipo tikatero zimene tauzana pamene pachazija tizigwiritse ntchito zisinthe moyo wathu. Lero tikufuna kukambirana mawu a Mulungu la 6 pa chaka, ndipo mawu oyamba akuchokera m'buku la Levitico chapter cha 13 ndime ya 1 mpaka na 2, 44 mpaka na 46. Salimo yathu ndi Salimo namba 32. Mawu achiwiri akuchokera mkalata yoyamba ya Paulo Woyera kwa Akorinto, 1 Akorinto 10 ndime ya 31 mpaka na mutu wa 11 ndime ya 1. Ndipo uthenga wathu wabwino ukuchokera pa Mariko chapter cha 1 ndime ya 40 mpaka na ndime ya 45. Levitico 13. Chauta adauza Mose ndi Aaroni kuti munthu akakhala ndi chitupsa pathupi pake kapena mbuko kapena chikanga, ndipo mwina kusanduka ngati nthenda yakhate pakhungu pakepo, munthuyo abwere naye kwa wansembe Aaroni kapena kwa aliyense mwa anake amene ali ansembe. Munthu wakhate avale nsanza ndipo tsitsi lake alilekerere, aphimbe mulomo wake wam'mwamba ndipo azifuwula kuti ndine woyipisidwa, ndine woyipisidwa. Wodwalayo azakhalabe woyipisidwa nthawi zonse pamene ali ndi nthendayo, ndipo akhale payekha kunja kwa mahema. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Salimo yathu tizikayankha kuti inu chauta mmandichinjiriza nthawi ya mavuto. Mawu achiwiri kalata yoyamba ya Paulo Woyera kwa Akorinto chapter 10. Abale, sono ngakhale mudye kapena kumwa kapena kuchita chilichonse, muzichita zonse kuti Mulungu alemekezedwe. Moyo wanu ukhale wosapunthwisa Ayuda kapena anthu a mitundu ina kapenanso mpingo wa Mulungu. Muzichita monga momwe ndimachitira ine. Ndimayesa kukondweresa anthu onse pa zonse. Sindizifunira ndekha zokoma, koma ndimafunira anthu onse zokoma kuti apulumuke. Mundisanzire ine monga momwe inenso ndimasanzira Khristu. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Mthenga wabwino Mariko 1:40 mpaka na 45. Tsiku lina munthu wina wakhate anaza kwa Yesu nangwadira ndi kundandaulira kuti ngati mufuna mutha kundichirisa. Yesu adamumvera chifundo, adatambalitsa dzanja nankhuza nati, chabwino, ndili kufunadi, chira. Pomwepo khate lake lija lidachoka ndipo anachiradi. Koma Yesu adamulamula kuti apite namuuza mwamphamvu kuti chenjera, usakambire munthu wina aliyense zimenezi. Ingopita ukazionese kwa ansembe, ndipo chifukwa chakuti wachira ukapereke zimene adalamula Mose zija. Zimenezi zikhale zosimikizira anthu onse kuti wachira. Koma munthuyo anapita nayamba kumaulula zonse ndi kufalitsa nkhani imeneyi, kotero kuti Yesu sanathenso kuonekera poyera muzulu wonse. Chifukwa chake anali kukhala kunja kumalo kopanda anthu, komabe anthu ankabwera kwa iye kuchokera uku ndi uku. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Abale anzanga, Ambuye Yesu anabwera pansi pano kuti azatipulumutse. Ineyo mmati ndikayang'ana nkhani yakubwera kwa Ambuye Yesu ndimatenga kuti Mulungu atalenga dziko lapansi lino monga pene timamvera pa Genesis,
anampasa munthu ulamuliro uziyendesa chinthuchi. Koma munthu atayamba kuchiyendesa chinthu chija, atayamba kuchiguza, kunaoneka kuti zikumukanika, kunapezeka kuti zikumulaka. Tisamaneneza munthu ngati kuti kukamba zakutali. Inuyo Mulungu anakupasani moyo, koma kena kanaona kuti panokha simukutha. Moyo wanu ungolowera kuja, moyo wanu ungolowera uku. Ndiyeno anatuma mwana wake kuti abwere azakuoneseni mmene atate akewo amafunira kuti muzipangira ndi moyo wanu. Anabwera kuti mwanake uja atiwonese mmene ife tikuyenda kumapangira ndi moyo wathu. Nchifukwa chanena kuti ine ndine njira, ndine moyo, komanso choona. Atiwonese njira. Ndiye taganizani, anthu amene zinthu zakukanikani, anthu amene zinthu zakulakani, ndiye mwatumiziridwa munthu wina kaswiri, mwini wake wa chinthucho. Kodi iniyo mukenera kutani? Iniyo mukenera kutani? Ngati muli anthu anzeru, iye uja akabwera, iniyo mukenera kufumuka mumpase mpata. Ngati muli anzeru, iye uja akabwera, iniyo mukenera kufumuka mumpase mpata. Mwachidule mukenera kumumvera, mukenera kunkhulupirira. Nchifukwa chake Ambuye Yesu atabwera, mawu a Atate analiona kuti uyu ndi mwana wanga amene ndimankonda, amene ndimakondera naye, muzimumvera. Nchifukwa chake Yesu amayi Mariya kukwatwa kukana Yohane 2 anawauza anyamata aja kuti chilichonse chimene akuuzeni mutani muchite. Komano kwa anthu ife kuchita zimene akutiuza kumavuta. Timakula mtima, timanyinyirika, timazimva amene yandiuza chani. Kupanga zimene yakutiuza kumativuta chifukwa chani? Chifukwa chona kuti iyeyo asanabwere kunali ena amene anatiuzapo zina zimene tazizolowera. Ndipo amene anatiuzawo anatigwira mtima. Iye akamabwera ndi nkhani zake kunkhulupirira kumavuta. Mapeto ake amatengedwa ngati kuti iyeyo wabwera kuzausa mikangano, amatengedwa ngati kuti iyeyo wabwera kuzasokoneza zinthu. Nthawi zina kumakhala ngati kuti iyeyo akubwera kuti asokoneze mtendere wa anthu. Zonsezi chifukwa cha zina zimene tinaphunzira kuchokera kwa anthu ena mbuyo. Zonsezi chifukwa cha zimene ifeyo tinamva kuchokera kwina kwake. Komano nthawi zina zimakhala kuti taphunzisidwa osati ndi munthu wina wachimbuyo mwachabe iyayi, koma zimatha kukhala kuti taphunzisidwa ndi Mose amene. Taphunzisidwa ndi Mose amene. Ndipo zimene Mose anatiphunzitsa pena pake zayambano kuoneka ngati kuti zikusemphana ndi zimene Ambuye Yesu akutiuza. Sizachilendo. Nchifukwa chake pa Mateo 5 Ambuye Yesu anafika ponena kuti munamva kuti anthu akale aja adauza kuti mwakuti. Chabwino, koma ine ndikukuwuzani kuti mwakati. Munamva kuti anthu akale aja anauza kuti moti. Koma ine ndikukuwuzani kuti mwanti. Ponena chonchi akufuna kuti timumvere ndani? Akale aja kapena iyeyo? Akufuna kuti timumvere iyeyo. Pajatu ananena kalenso kuti pano pali wina oposa Solomoni amene amakhalira kukangana ndi anthu amene anabwera kale aja. Ndipo sizachilendo chifukwa ngakhale m'Baibulo mmene amakhalira kukangana ndi Afarisi kuti akuphwanya malamulo a Mose. Amakhalira kulimbana ndi Afarisi kuti sakulemekeza miyambo ya makolo. Anafikana mpaka pomunena kuti akunyoza Mulungu. Koma Ambuye Yesu pofotokozera zonsezi ananena kuti ayi, inetu sindinabwere kuti nzaphwanye kapena kuthesa malamulo a Mose. Koma ndinabwera kuti ndiafikise pake penipeni. Anaterotu pa Mateo 5
ndime ya 17 ndinabwera kuti ndiafikise pake penipeni. Zinthu zambiri zabwino tili nazo anthu ife, koma kukuvuta ndi kuzigwiritsa ntchito moti zikwaniritse cholinga chake chenicheni, zifike pachimake penipeni. Malamulo tili nawo abwino, koma zikuvuta ndi zakuti tiagwiritse ntchito kuti akwaniritse cholinga chake cha malamulowo. Maudindo tili nawo, aliyense ali m'malo mwake, koma chikuvuta ndi chakuti tiagwiritse ntchito maudindo aja mwati akwaniritse cholinga chokhalira ndi waudindo pakati pathu. Mabungwe tili nawo okwanira bwinonso, mwinanso ambiri koposera, koma chikusoweka ndi chakuti tiagwiritse ntchito mabungwe aja mwakuti akwaniritse zokhumba zathu. Ambuye Yesu pobwera akubwera kuzawongola chimenechi, akubwera kuzakonza pamenepa kumene kunde kufikisa zinthu pachimake. Mawu athu oyambaja ochokera ku Chipangano chakale akukamba za matenda akhate kaya ndi chitupsa, ndipo akukamba za mmene mukuyenera kupangira ndi munthu wakhate ameneyi akakupezani. Akuti muntenge mupite naye kwa wansembe, wansembe akatani naye akamuyeze bwinobwino ndi akamulembere chikalata chomuonesa kuti iyeyo ndiwoyipisidwadi. Zikatero mumuchose munthu uja pakati pa anthu anzake akakhale kwa yekha uko. Akatero munthu uja azilekerere yekha, avale nsanza, sisi lake asapese, ndipo azinkana azineneza yekha mufuula kuti ine ndine odesedwa. Lamulo la Ayuda losimikizidwa ndi ansembe, losatidwa ndi mtundu wonse wa Ayuda. Kodi chimene chikusowa mu nkhani imeneyi ndi chani? Iniyo mukayang'ana mmene ndafotokozeramo, kodi ndondomeko imene yapangidwayi chikusowamo ndi chani? Mukayang'ana bwino muona kuti mmenemu mukusowa umunthu. Mmenemu mukusowa umunthu, malamulo awa umunthu mulibe. Malamulo awa akusowa umunthu. Munthu akudwala akuti mukamwike kwa yekha. Taganizani, umunthu ulipo, mukamwike kwa yekha. Ambuye ananena kale kuti sibwino kuti munthu akhale yekha, koma apa akuti mukamwike kwa yekha. Munthu akudwala akuti azilekerere, asamasambe, asapese, avale zong'ambika. Mukufunira zabwino? Umunthu ulimo. Munthu akudwala akuti akakhale kuthengo. Umunthu ulimo. Munthu akudwala akuti azifuula kuti ndine oyipisidwa, ndine odesedwa. Kumuyankhulisa yekha zinthu zopweteka mtima. Azizuza yekha kuti iyeyo ndiye basi, ine basi ndatheratu. Kupatulapo matenda akhatewo, ukuku ndiye nkufuna kuti munthu yomwe mudwalise mtima. Ukuku nkufuna kuti mudwalise mtima, azidwala ndi maganizo. Ndafika pomazinena ndekha kunena kuti ndine oyipisidwa. Pachatu kukhumudwa ndi matenda amene. Ndipo iniyo mukuziwa kuti munthu ukamadwala ukangokhumudwa kufa kwako sikuchedwa. Abatu anthu awa akufuna kuti anthu afe. Akufuna kuti anthu azifa ndi mtima, chifukwa awerenga kale pakati pa anthu akufa. Malamulo awawa mulibe mu munthu. Malamulo awawa mulibe mu munthu. Inde akufuna ateteze kuti anthu asapasane matenda chabwino, koma malamulo awawa umunthu mulibemo. Ngati chili chikhalidwe ndi chikhalidwe chomwecho umunthu mulibe. Ndiyeno malamulo amenewa kuti atheke pakwina kukhalapo anthu amaudindo amene aonesese kuti pakonzedwa madongosolo amene wawa, ndipo madongosolo amenewo akusatidwa. Ndi mukatenga nkhani iyi, munkhani imene iyi amene tikumpezamo ndi wansembe.
munkhani iti kumpeza mawu audindo mmenemu ndi wansembe. Akuti wansembeyo akapezedwe, ndipo akapezedwa ndi anthu amene abweresa munthu odwala uja, iyeyo amulembere chikalata chomusimikizira kuti iyeyo ndi odesedwa, ndipo akwena apitedi akakhale kutchire kuja. Mu usembe umenewu muli china chake chimene chikusowa. Mu usembe uwu muli china chake chimene chikusowa. Ndi chani? Mu usembe uwu mukusowa umunthu. Mukusowa umunthu. Chifukwa zimene ansembe wako apanga anthu amenewa, mutati mukazitembenuze kuti mwapange iwo, sakondwera nazo. Sakondwera nazo. Mukasankhona kuti chinthu china chake chimene tikuwapanga ena ake, ife takhala kuti tili malo omwe sitingakondwe atatipangira ife, yamba ndi kukayika za umunthu wa chimenecho. Choncho Ambuye Yesu pobwera akufuna kuti abwezerese umunthu m'malamulo a Israeli, abwezeresenso umunthu m'mitima mwa audindo amene akuonesa kuti malamulo aja azisatidwa. Uku ndiye kufikisa pachimake penipeni malamulo a Mose. Popanga zimenezi, Yesu sakungonena ndi pakamwa kuti ayi anthu inu izi nzoyipa eti ndizipanga izi. Munthu wofuna kusintha zinthu sakhala wapakamwa papakulu. Munthu wofuna kusintha zinthu sangoloza ndi chala iye atayima paja. Munthu wofuna kusintha zinthu sasintha ndi pakamwa atayima pa nsanja. Munthu wofuna kusintha zinthu sasintha atavala jakete ndi suti. Ofuna kusintha zinthu sasintha ali ku Joni akungopereka ma instructions ali kutali. Ayi. Nchifukwa chake mmawu achiwiri aja Paulo era polalika uthenga wa Ambuye kwalangiza anthu kuti akamapanga zawo asamangopanga zowasangalatsa iwo okha, koma aziganizira anzawo, makamaka anthu ofoka. Paulo era akunena kuti muzindisanzira ine. Akuchallenge atu muzindisanzira ine. Amene ndiye munthu amene akufuna kusintha zinthu. Muziona mmene ine ndikuchitira, kusonyeza kuti iyeyo ali pasogolo muzochitikazo kuti aonese anthu zimene akuyenera kuchita. Muzikhala ngati ine. Ndiye muonenso pano kusiyana kwa Ambuye Yesu ndi ansembe akalewa. Wakati akubwera kwa iye, sakubwera mofula, koma akubwera mozichepesa ndi kumgwadira ndi kumpempha kuti ngati mufuna mutaundichirisa. Mwina akuziwa kuti ansembe enawo akaona wakati amangothamangira kukatenga pepala ndi cholembera ampase chikalata choti antumizire kutchire. Mwina chifukwa chakuona kuti ngati mungafune. Koma wansembe uyu ochedwa Yesu akumuwuza kuti chabwino ndikufuna chira. Umunthuwo mukuona abale munkhani mene awiri wa apangira nkhani zawo apa, umunthuwo mukuonamo. Uyu wabwera yekha wakati uyu sanachite kutengedwa ndi anthuyi. Pamene uja wa chipangano chakale uja akuti mumutenge mupite naye kwa wansembe, munduduluze mupite naye kwa wansembe. Komatu apa wabwera yekha umunthu. Monga kunenera Salimo ija, Yesu wasandukadi kuthawira ndi chitonthozo kwa anthu ovutika. Ambuye Yesu atamuwuza kuti ndikufuna chira, akutani sopano? Akutenga dzanja lake ndikulitambasula ndikumukhuza, ndikumuchirisa, ndikumuwuza kuti pitano kwa ansembe akakulembere chikalata chosimikiza kuti wachiradi. Ambuye Yesu akubwezeresa umunthu mu udindo wa unsembe. Akati amene kuja kwamene kuti atalikire anthu asaononge anthu anzawo, asapasire matenda, apa Yesu akutambasula dzanja lake ndikumukhuza. Ndiye umunthu umenewo. Umunthu ndi pamene munthu umatha kunkhuza wina ndi thupi lako, kunkhuza wina ndi mtima wako, kunkhuza wina ndi mawu ako, kunkhuza wina ndi zimene ukupanga iwe. Amayi Maria to anankhuza Elizabeth atamuyendera. Nchifukwa chake lero abale anga
chidwi chathu inu ndi ine chitembenukire ku malamulo athu a dziko lino. Chidwi chathu chitembenukire ku malamulo athu a dziko lino ndipo tipemphere ndi kuchitapo kanthu. Lero chidwi chathu chitembenukire kwa onse amaudindo amene amayendesa za malamulo, kuyambira aphungu a nyumba ya malamulo, a presidenti, mabungwe a za malamulo ndi onse amaudindo kwina kulikonse. Lero pakati pathu tili ndi malamulo amene akugwira ntchito ndithu koma mulibemo umunthu. Tili ndi malamulo amene tikawagwiritsa ntchito zikuoneka ndithu kuti zikuyenda koma malamulo mukapenyesesa mulibemo umunthu. Tili ndi zilango zimene zikuperekedwa kandi makotimu kwa anthu pa zimene iwo adalakwa. Zilango zolembedwa ndithu m'malamulo koma mukaziyang'ana zilangozo mukaziyang'anisisa umunthu mulibemo. Waba nkhuku zaka 10 kundende umunthu mulibemo. Limodzi mwa malamulo opanda umunthu ndi lamulo lija limene tithokoze Mulungu kuti kunoko kumalawi sizikuchitika, lamulo loti okupha anzake aphedwe. Ndi chilango chooneka chogwira ntchito koma ndi chilango chimene mu umunthu wathu chilibe umunthu. Palibe munthu amene ali ndi udindo ndi ulamuliro otenga moyo wanzake olonzake watakhala kuti ndi ochimwa chotani. Mphamvu imeneyo timasiyira Mulungu. Chimene anthu amalikanira lamulo limeneli analiona kuti lilibe umunthu. Malamulo athu ambiri timangochita obwerekera kuchokera kwa azungu kuzera m'mabungwe osiyanasiyana amene amabwera kwathu kuno ku Malawi. Inuyo ndizachidziwikire kuti maiko a azungu ambiri ndi anthu osapemphera kuchali chanaleka kupita. Ambiri ndi anthu amene sakhulupirira Yesu koma ndalama ali nazo. Ndiye amenewa ndi amene akakhala kwawoko amapanga malamulo ndi kupeza ndalama zowapasa anthu kuti azifalisira malamulo amenewa. Malamulo oyipa, malamulo opanda umunthu. Ndiye ife kuno timangobwera ndi kuzilandira ndi kuyika m'mabuku mwathu ndi umphawi wathuwo. Nthawi yakwana abale yoti tithe kuyima patokha ndi kuyang'ana malamulo athu molingana ndi chimene ife tili. Ndife anthu odalirana. Ndife anthu amene timakhala m'magulu ndi umphawi wathu. Milandu ina ukamva akumutchaja munthu zilango zoti makobiri ake mawe muno mulibemo. Mawe muno mulibemo makobiri ake amene akutchajidwa munthu. Yesu anabwera kuti abwezerese umunthu malamulo. Anabwera kuti abwezerese umunthu maudindo. Sizachilendo kuti anthu akumakhala anthu pamene alibe udindo. Koma akangolandira udindo amabwera mawaja oti hayi inetu ndine ntchito ndikupanga za mchere wa ananga. Kungompasa ka department kakang'onong'ono kuti taziyang'anira anthu apa. Umunthu wonse kuulukamo. Wasanduka wankhanza opanda umunthu. Anthu amaudindo akumera nkhanza. Anthu amaudindo akumisa mitima kwa anthu anzawo. Kusauka kwa anzawo sikukuoneka ngati kanthu. Akati kagawe fetereza ndi kuwakhazika anthu pachizuwa kwadikirisa siku lonse la tunthu. Iye akumafrizesi. Ati anthu aja angomva kuti iye ndi amene ali ndi udindo na kuti agayire chinthu chija. Ziyang'anira banki iyi ndi kuchosapo antchito onse owathandiza anthu kungosiyapo awiri banki yozaza. Mizere kuno ndi kuja anthu aziti mbanki mu anthu amakhala mwambiri. Kumpasa parish omangidwa masakramenti mbwe. Nkhani zake zosamveka. Taleka kuyang'ana nkhope za anthu koma tayamba kuyang'ana lamulo. Ambuye Yesu anabwera kuzabwezeretsa umunthu mu usogoleri, kuzabwezera umunthu malamulo. Lerotu zikumatheka ziko kumayenda bwino
koma anthu mkatimo akuvutika. Azikulu athu likuyenda bwino, chuma chikuyenda bwino, koma kayang'aneni anthu mkatimo akuchakachika. Taleka kuyang'ana nkhope za anthu, tamba kuyang'ana ma financial instruments. Tikutumikira malamulo opanda umunthu. Chikondi chofera ofoka ndi chimene Ambuye Yesu adatiphunzitsa. Inu takumbukirani nthawi ya COVID ija. Matenda opsa, matenda opasirana. Komano kodi mmodzi mwa ife akagwidwa ndi matenda aja timatani? Apite ku quarantine. Okay. Ndipo palibe aliyense amene amamusatira kumene kuja. Timatenga abale athu aja ndikukasiya kwauka. Ndikumamulesa aliyense kuti apiteko. Mamona kuti tikhale pansi kunena kuti akuluakulu matenda awawa ndi opsa opasirana. Koma kodi tingapange bwanji kuti abale athu amene akudwalawa azimvabe kuti tikuwakonda, azimvabe kuti iwo ndi mbali imodzi mwa ife, umunthu ukhalemo mu chimene tikuwapanga kuti achire. Munthu aliyensetu akamadwala amafuna azimva umunthu umenewu, amausowa oti awulandire kuchokera kwa anthu azinzake. Mukakumbukira abale athu ambiri anamwalira chifukwa cha mmene timapangira mosowa umunthu. Munthu mmaja naye pompa akangochoka pale pokayezesa kuti iyi ali ndi COVID, aliyense balala osakamuonanso. Ndiye anthu amaudindo anapezerapo mpata wapanga anzawo nkhanza. Anapezerapo mpata omapanga zinthu zopanda umunthu. Kunali apolisi amene amapezerapo mpata wapangira anthu nkhanza kuchosamo umunthu muzimene tikupangana pa nthawi ya COVID. Kunali zinkhani za maski, nkhani za chani zambirimbiri. Kungolowesa muno nkhanza kuchosa umunthu umene timene kupangana pa nthawi imene anthu tili pa mavuto. Kunali ogwira mchipatala ena, sindikuti wonse ndati ena, amene nawonso anangolowesamo nkhanza kuchosamo umunthu. Kunali ngakhale ansembe amene anangolowesamo nkhanza. Umunthu wonse kubalalika, tinangokhala mekaniko pa zimene timapanga ife. Ndiye mukumbukire kuti abale athu ambiri anamwalira chifukwa cha mmene ifeyo timapangira mosowa umunthu. Ena mayambira kudwala mukangawuza kuti iniyo muli ndi COVID chifukwa amaziwa kuti izizi ukangozitenga ngakhale best friend wako azikuthawa. Abale anzanga zimene zichazo tisazayambirenso. Kumakaniza ngakhale mkazi wake wa munthu kuti akamuone mamuna wake. Bwanji osampasa zovala zija zotetezera zija bwinobwino akakhale naye pafupi umunthu uja uzikamveka. Tinaonjeza. Ineyo ndimathokoza dokotala amene amachitisa mchimwene wanga pa nthawi imene ya COVID ija. Akazake analola ndikukhala pompo. Ife titampempha anatilola tinakakhala pompo. Munthu uja ndikuoneka kuti munthu uja akumva kuti ndili ndi anzanga, ndili ndi abale anga amene andizungulira. Koma nthawi imene ija anthu ena anawukondesesa moyo, kukondesesa moyo wawo osaganizira zotina kuti nzawo uja ali ndi moyo wa mtundu chani. Ambuye Yesu tu anafundisa kuti munthu uja achire. Koma pamene tachosa umunthu timakhala ngati tikufuna kuti munthu uja amwalire ife tikhale ndi moyo, ife tisale ndi moyo. Tipemphere siku la lero kuti Mulungu atisegule mitima yathu. Tikhale anthu amene muchichonse chimene tikupanga ife ubwino wa munthu uzikhala pasogolo. Atakhala olonyozeka motani, koma umunthu ukhale mu zonse zimene tikupanga ife. Malamulo athu asamayendese chinthu bwino pamene sakuganiza za umunthu wa anthu. Mulungu amphamvu zonse tikuthokozani kuti inuyo umulungu wanu umaoneka pakati pathu. Tithandizeni kuti nafenso umunthu wathu uzioneka
kuti limodzi ndi mulungu wanu anthu anu azikhala osangalala. Tikupempha zonsezi m'dzina la Yesu Khristu mweyo Ambuye athu, amen. Ndakuthokozani abale, tiyense kuno tizakhale limodzi. Munali ndine Elizeyo Pambontalika. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera, amen.